Ahí estamos en 400, un poco más de 400 libras. Está prendido el equipo. Estamos testeando el consumo y vamos a ver si corta a las 450 libras. Metiéndose ella como siempre. Tengo que ubicar en otro lugar la conexión del térmico del motor para que no me prenda la luz cuando prenda el motor, sino que me prenda cuando corta. Cuando corte el termostato tendría que prenderme la luz testigo de corte por termostato. Ahí cortó y ahí prendió la luz. Y si le sacamos el fusible, tiene que prender la luz del fusible. Ahí prendió la luz del fusible, desde que cortó por el fusible. Bien, los sistemas de protección andan bien. Tengo que cambiar de ubicación la luz esta LED para que me prenda solamente cuando corta el térmico del compresor. Pero llegó a las un poco más de 450 libras. Así que el termostato está haciendo su trabajo.